baile que no viene. Vas a aventar el bailecito, esta madre de quién es. Desde ahorita, si la has querido meter ahí, no la metes. Lo que te pasé. Sí, güey. Yo también, güey, mira. Ya, hay que estrenarlo, o sea, de una vez, dije, primer tiro para ver si va a jalar y si no, pues que me quede. ¿Qué chingo de terreno pudiera cagar? ¿A chingo de terreno pudiera cagar? Yo soy bien cagón, güey, el pinche está todo minado ya. Sí, cuando fuimos al otro tajo con el que sacaste la mamalona, ahí también dejé una mina. Hasta la pinche presa, ¿no? Sí, en todos lados ando cagando, güey. Es que tengo mi horario, güey, y es como ahí de las 9. Después de almorzar o echarle algo a la panza, me dan ganas de cagar. ¡Viene! ¡Viene! ¡Ah! ¡Puto! ¡Ey! Ya, pendeja. Pues que libera, chingar a su madre. Está pescando ya. Fuera cámara, espero que yo con droga. Ah, que la madre, hombre. Después de la dolorosa pérdida de chinga tu madre. Ves que libera. Nada. Nada. ¿De qué? ¿También gachos? ¿Una? ¿Es una? Hey. Del mismo vuelo que la que saqué allá, güey. A la mera hora era la misma. No, la que también estaba así. Sí. Con dropshot. Yo con Free Rig. El siguiente tiro lo perdí. No, hombre, ya dejé la cucharita de la muerte, güey. Y otra con madre allá, güey. ¿Y le damos mejor otro tajo? Vamos. ¿El chiquillo o el grande? Están pegados. Pues sí. Donde te tiras aquí. Pegando, sí. En medio. Vamos con la guitarra, ¿no? Ah, déjame un poco helado, no voy a mandar el Iván. ¿O no? No, se parece, ¿Parece? pero no. No, me acuerdo del... No, volando el culo para un lado, no vaya a remangar el Iván. No, me estaba acordando del pinche insulto ese. Vieja, ¿no? Ese es lo de... Que pinche levantabotes, güey. Que Ah, lo que se estaban peleando. todo me resuena, güey. Que... Es que no mames, güey, en el grupo, güey. Yo tengo 7 años, para eso estudié, pendejo, y que se llama engancho. No, otro. Y luego le dice, ya cállate tú, pinche levantabotes. A un ropalo. Ay, güey. Para agarrar la caña. ¿Por aquí? Sí, ahí nomás te metes y ya caminamos, bajamos. Te metes derecho para allá y ahí caemos. Hay que matar el lago. No estábamos en la parte, pero estábamos en la presa abajo donde está. No en la compuerta, sino abajo. Estábamos haciendo el camino y un güey se la ropa al monte camino. Y lo empezó a gritar y grito.
llegando, güey, enfrente tenía un jabalí, güey. Y estaba el pinche jabalí y se le quedaba viendo y luego, ¿qué? Para los chicharrones, no, hombre, pinche correteado el jabalí, pues no podíamos disparar, güey, pues estábamos ahí en... No, pues lo correteamos hasta que se cansó, güey, que a puro machetazo. Si bajamos por aquí, ¿no? Se deslavó. Sí, se lavó, güey, por aquí lo bajamos. Sí, porque se ve el camino, o sea. No se veía de qué lado la orillita, que haya bajado. Hay que bajar por allá, güey. Y caminar todo eso. Sí, es que se deslavó, güey. Por aquí bajamos, güey. Ah, está trabajada, pero está cortada. Sí, porque me acuerdo que dije, ah, pinche bajada pendeja, güey, ni caminé la troca, güey, para acá. No, para atrás. Ya sé, güey. Y un pinche jabalí, güey, y lo correteamos, güey, hasta que lo ganchamos a puro machetazo. Los dientes del gacho, no, O sea, te tiran trompada por conmigo. no, o sea, los truenan, güey. ¿Cómo los? Ah, lo rechinan. Sí, es un gacho. Nos comemos carnita. No, con el molino ahí, ¿no? Y fíjate, Y ahí hay unas minas, güey, unos pozos. Y nos salieron dos. y es que hay una cosa, tú, Manolo, unos son los jabalí y otros son los puercos de monte, güey. Ah, sí. El puerco de monte es como el marrano normal, nomás es negro, güey. Pero es igual, o sea, no trae colmillos. ¿Viste los marranos, güey? Yo sí, sí los vi, los marroníos. Pero eran negros, sí, medio Son raros. puercos de monte, o sea, son marranos, pero son de monte, güey. Y el jabalí, pues el jabalí trae, pues es diferente, es más duro. Mira. Y los pelos. Estaba el otro. Esto es el bañado. Ándale, el que yo ahorita. Malo se lo enseñé algo. Ah, sacas una golona. La devora jabalíes. La devora pesta. Es una mamada, güey. Ni que fuera tu vieja, güey. De borra jabalí. Sí. Sí, mamá, anda para allá y no para acá. Güey. No, es que cambiaron la bajada, güey. Sí, ya vi que no está. Pero yo te digo que esto que estábamos ahí, De hecho, es a donde quería llegar yo primero, güey, porque... pues se suponía que era la primera curvita, ¿no? Uy, qué pedo. ¿Te viste como en el video cuando desapareciste? Ay, gorro, pero estoy aquí. Pasa, ¿viste? Casi. Lo estoy grabando para ver si... A ver si costaleaba. Bien cambiado, ¿no?
Viene. Sobres, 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 sobres. Y con madre. Sí, porfa, no. Que vi que se movió algo ahí y tiré. Y digo que queda unos... No, la báscula está ya sentada. ¿Cómo la voy a limpiar? ¿Qué? ¿Unos 700? Sí. ¿Cómo foto? ¿Qué? Simón. Para no quemar el lugar. ¿Estás grabando? No, grabando sí. Para la captura. Captura y libera. Nos iremos al vigio, güey. Nah, Un beso y de regreso. si saco una yo, güey, buenía, te la doy, güey. Si no, pues, llama. ¿Otra? Nah, voy a dejar grabar, güey. Nada, pero salió, güey. Que en spinning se pelea diferente, ¿no? Ah, pues tú que no lo tienes fe, güey. Ya le dejó todo el pinche caldo al señor, va. Ey. Bueno. La fritanga no. No, güey, me echo de enemigos a chingo de amigos. Tú libera. Estaba mejor la primera, va. Ey. Pero me peleó más esta. Tenía que sacar la pinche pila, güey. Ya, más el chiste, güey, que tú. ¿Eh? Ya más el chiste. Este es el matón, mira. Este.
¿No traigo datos? Saqué una de kilo, 165. Con madre. Le digo a Iván que venía a sacar, iba levantando la hawaiana así para arriba. Y salió y pum, me la aventó para abajo otra vez. Ya afuera, o sea, la hawaiana me di cuenta que saltó y la agarró y se me la subió. Y me digo que hasta que me quedé parado con la caña así, güey, porque me agarró la pendeja. Y yo, ¡a la verga! Pues ya me andaba llevando la caña. A ver. No traigo datos, güey. Está muy buena. La báscula. Este es el. Y yo te había mandado un mensaje, güey, que estábamos acá. Llevo dos. Llevo otra más Ah, chiquita. te voy a otra jalo. Y llevo esa chiquitilla, la saqué con esta mamá. Aquí. Ahí para allá. No, yo nomás agarré una pinche. Algo y me salía, no saqué nada. No, dije yo. Ya levantando la hawaiana hacia arriba. Digo que me sacó un pedo, güey. O sea, ni no le esperaba. Y luego, verga, que nomás vi cuando pum. Pero así salió el pum de volada. Es que este tajo está bueno, güey. Y Mucho muchos lo tiran, cicote. lo tiran a León por lo chiquillo. No te digo que aquí unos Jorge sacó también una de 1 kilo. Unos 165. ¿Está muy mojado aquí o no? Y en la orilla, güey, pues o sea, la lobina atacó aquí. Yaga yaga yo, yaga yo, yaga yo, yaga yo, yaga yo. Everybody sing.